Nah, apaan nih bang, dombrang-dombreng di kampungan orang kagak tahu bang, tuan hajat gua lagi punya hajat. Oh, jadi tuan rumah abang lagi punya hajat. Lagi punya hajat bang. Maaf aja deh bang. Gak bisa maaf-maafan bang. Dilihat deh, apa yang mau abang nih bang? Abang mau tahu bang? Apa? Eh bang, kayu gelondongan, kayu cendane. Iya. Kayu ku ini bang, gue jadiin papan. Ini rombongan bang, dari mana mau ke mana? Lewat di mari bang, kudu yang sopan. Oh, jadi lo mari kudu yang sopan Iya, bang? kudu yang sopan bang. Ini deh bang, maaf kata nih bang, kalau kedatangan kita sama rombongan kagak berkenan di hati abang. Cuma bisa bilang no bang, apa selam dari Pelabuhan Ratu. Sebelumnya nih bang, kita ucapin dulu bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tenang dulu bang ya. Abang punya orang tua? Punya bang. Orang tua itu umpame keramat. Nah, iya benar. Makanya kalau kita ngomong jangan nyakitin hati. Iya. Ayo datang sama rombongan pangeran Bang Anwar dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Pengen diterima dia bang. Nggak segampang itu bang. Abang kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Salah bang. Lah iya. Nah. Ini abang kalau emang udah ada niatan bang datang kemari. Ah. Pengen tahu bang apa tujuannya? Oh, jadi lu belum tahu tujuannya? Mana gua tahu? Barangkali lu mau nyari kontrakan. Kontrakan rame-rame begini. Lah barangkali mana gua tahu. Kasih tahu deh bang. Kasih tahu nih bang. Bang, ada siang ada malam. Iya. Ada bulan ada matahari. Iya. Kalau bukan antara noh perawan di dalam. Nih pangeran nggak bakal kemari. Tuh, Lantaran perawan bang. Neng, Tahu bang. jadi lu mantan perawan? Ya iyalah bang. Bang, burung kutilang terbang di awan. Iya. Terbangnya tinggi bang, susah ditangkap. Iya. Lu kemari lantaran perawan? Iya. Emang di kampungan lu kagak ada yang cakep? Wih. Kati-kati lu bang kalau ngomong. Kati kalau ngomong. Iya. Ngeri. Emang bener bang, burung kutilang jangan ditangkap. Kenapa? Kalau ditangkap dia bakal mati. Lah, iya. Bukan lantaran di kampung kita yang gak ada yang cakep. Kenapa? Loh, Tuan Putri. Kenapa? Udah nyangkut di hati. Iya. Sembarangan, Teng. Berat berat. Lu nyangkut-nyangkut di hati aja lu sama mantannya. Sarukan. Bang. Jadi lu masih bersikeras bang, gua dapetin Tuan Putri. Iya bang. Bang, kalau gitu bang, ikan belut bang mati tusuk. Ah. Dalam kuali bang, kudu masaknya. Iya. Nih mantan-mantannya bang, nggak ngizinin lu masuk. Sebelum lu turutin persyaratannya. Lu mau dengar? Iya, apa? Bang, kuda lumping dari Tangerang. Ah. Hadepin mate bang, mencari mantu. Iya. Pasang kuping lu biar terang, hadepin dulu bang, jago gua satu persatu. Gampang, Teng. Mundur mundur. Bintang di langit sawan awan. Iya. Kita hitungin beribu atu. Iya. Berapa banyak nih bang lu semua baru bisa jagoan? Iya. Nih gua bakal hadepin satu persatu. Nih. Oh, jadi lu kagak takut? Gua agak takut. Lu kagak berani? Gua agak berani. Percuma gua 3 jam di Banten bang. Ngapain? Sasar. Kirain gua betapa. Teng, kasih tahu Teng. Apaan kasih tahu? Kasih tahu jurusan bang. Lah iya itu jatuh. Kasih tahu. Bang. Oke nih bang. Oh, lu mau duluan? Gua mau duluan. Oh, yaudah, kasih tahu. Kelapa hijau tusuk belati, perahu sampan lurus jalannya. Iya. Udah banyak bang nih jago yang mati nih, dia jurus pukulannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Musik. Oh, tadi nyontek. Kalau kata kita mau nyontek, kasih tahu Teng jurus abang. Bang, lu orang Betawi. Asli gua orang Betawi. Wah, gua juga orang Betawi. Bang, yang namanya orang Betawi selangkah dua langkah dia punya mainan. Bang, tanah luas, tanamin sawi, badan basah habis jangkut. Belum sani bang, kita ngaku orang Betawi kalau belum bisa main pukul. Iya. Kita mah Betawi dulu bang, Betawi sekarang belum tentu. Ikan kecebong ada di empang, ikan sepat jangan lu patiin. Lu ngomong sih emang gampang, cepet buktiin. Bang, kang minta-minta bawa kaleng. Salah jalan dikit cebur sumur. Ayo minta nih abang sama rombongan jangan pada meleng, nantinya selalu sumur rumah. Nggak tahu. Tuh. Oh, dia main golek. Golok. Golok. Golok, Teng, golok. Dulu somplak. Boleh ikut turun. Turun turun. Oh, dia main golek. Bolong. Kasih tahu Teng. 8 tahun 8 bulan gua ajarin. Tuh. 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 Wah, ini Bang. Di sini. Bagus. Iya, lu berani gak lu? Lu tetap masih mau maju? Lu kagak mau mundur? Lu kagak mau pulang? Apa sebab lu kagak mau mundur, kagak mau pulang? Kalau gua mundur gua kena besan. Lah kagak mau pulang? Gua belum dibayar. Iya. Iya ya. Iya. Teng, hadepin. Mana bang jago mana yang Ini. Ini gua. Bang, sebelum lawan dia gua mau lawan dia dulu nih. Kenapa? Jelekan. Jelekan. Zet beramat. Zet kasih tahu Teng. Kata jelek. Sembarangan lu Tolak kalau pinggang bayi udah kayak ketel air nggak ada isinya. Lu jangan ngomong sembarangan, Bang. Gorengan bakwan, gorengan pisang, makan cendil manis rasanya. Ini jagoan yang kayak gini yang lu pasak lah, buat juga nangis. Iya. Emang lu belum tahu siapa gua bang? Belum tahu gua siapa lu. Ini bang kenalin gua Matelon. Wih, Madelon. Matelon. Kenapa Madelon? Udah kawin aku belum. Eh. Nah, iya itu. Emang Matelon mah orangnya selon. Selon. Orang gua gaplok bisa belon. Eh, set. Ngeri. Bloon, Bang. jujur banget lu. Hadepin Teng. Lawan nih, Bang. Eh bang, gua kasih tahu bang, ini centeng gua bang. Kenapa? 40 hari 40 malam dalam masjid. Dia itikaf. Kagak. Berguru. Kagak. Apa? Kunci. Dong 40 hari. Nggak puasa bang. Eh, Bang. Ada kentang dibagi 3. Kalau emang lu nantang, gua jaga. Eh bang, ada bakul dibagi 5. Apa tuh? Gua pukul nih lu terima. Main. Ya. Sampai. Sampai. Kursinya keenakan bang. Lanjut. Dangdut ada nggak? Lu mana, weh? Hei, hei, hei. Berantem dulu. Main pulang aja. Lu kemana? Gua mau makan. Lah. Pengantinnya belum masuk Bang udah Haji, masuk. udah makan bang. Set minta 2 kali. Eh, Pak Karung. Haji kasih tahu Teng. Lagi nih, Bang. Lagi. Nuh. Masih kuat, Bang. Santai, Bang. Masih kuat. Musa pala doang. Maju, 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 maju. Masih berani gua. Tuh. Gua kata gak, masih kalah. Main-main ini. Iya bang. Warga sekampung gua dikabarin. Rasanya centeng lu udah kalah apa masih ada sama kemarin? Teng, kasih tahu Teng nih centeng gue yang ini bang, gue kasih tahu. Batu bang dipegang lumer. Batu bata. Bukan. Batu kolar. Bukan. Batu misas. Batu es. Iya juga sih. Lu nggak mau kenalin gua apa, bang? Kehebatan gua bang. Kasih tahu yang dulu gua ke Bali bang. Tuh, Teng, nih. Kenapa? Kalau lu mau tahu nih ya. Ye, Semua denger-denger nih pada Kenapa? tahu. Waktu dulu dia tur ke Bali. ke Bali. Nah, naik bis. Naik bis. Bisnya tuh jatuh ke jurang. Ngapain? Semuanya pada mati. Dia Pada doang hidup. mati. Oh sakti. Sakti. Sakti bukan main. Mantra guna. Gua nggak ngikut. Oh. Iya lah kagak mati, kagak ngikut. Tahu ting. Eh bang, lagi kemarin hajatan di rumah Poindri. Buset, makanannya bang bernampak-nampak. Yakin lu bang sendiri? Bawa kong bayi lu sini gua lawan. Bang. Bang, sebelum lu lawan Konggo nih, lawan dulu cucunya. Kenapa? Ada kentang di atas bakul, kentang dipotong, masukin dalam kaleng. Lu natang coba-coba lu. Tuh, kotaknya sekali. Buset. Masih berani lu? Eh bang, baju biru peci hitam. Buru kita berantem. Ayo, gua mah. Awas, oh, berantem nggak? Santai. Pusing. Yes. 20 lembar. 20 juta berarti. 2 juta. Bang, bang. Gua merah 2 juta bang. Udah beneran lah. Lagi. Ayo. Gua semangat kalau berjuang. Nah, ini semalam begini bang, mainnya bang. Gini. Semalam begini. Lanjutin. Oh. Gua nggak mau main ah. Jangan main awet lu. Biru pipi gua bang. Lah, duitnya biruan ya, Teng. Duit gua biruan. 40 lembar. Tuh. 2 juta. Semangat duit kali teng lu. Ayolah kalau begini bang. Lagi nih. Ho. Ho. Jangan gitu dong mainnya. Mana, Bang? Lanjut, Kak. Jangan gitu dong mainnya, berantem berantem beneran. Lah ini berantem bang. Bagaimana ceritanya ini? Main-mainin gua bang. Lagi. Lagi gua nggak terima muka gua diraup. Ayo. Ya nih Pok, ini nggak diraup nih Pok, siap nih Pok. Doakan, doakan. Tuh, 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 tuh. Eh. Motor di mana? Kagak sepak gua bang. Kalau lu nggak bisa Malu bang gua bang. pakai nggak bisa lewat nih. Tambahin ya. Ini dulu. Ya. DP dulu nih, DP. Wah, ya, itu. Mati-matian, Teng. Pokoknya dikasih lewat, Teng. Oke, satu. Oh, pakai golok. Berani kali bang. Berani, itu golok asli. Waduh. Timun. Bang, aduh. Aduh, gua udah kesel banget sama lu nih. Ayo, musik lagi. Beneran. Awas, awas, awas. Tuh, tuh, satu. Tuh, tuh, tuh. Hilang gigi lu, hilang. Pak RT mana Pak RT? Orang lagi ribut bukan dibantuin. Pak RT, Nyawa lawan. Kata Pak RT lawan. Kata RT lawan. Eh, Malu-maluin. ya bang, pulang pulang dah. Doakan atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Woi, Tuh, wah, tuh, wah, wah. Wah, woi, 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 woi. Hei. Woi, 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 tuh. Pulang, pulang. Ah, lu mau goloknya takut lu. Gua belum kawin bang. Dan gua udah kalah nih, dia belum nih. Lu sekarang nih. Lu aja gua. Eh, takut lu. Aja dah. Udah lu. Takut tuh. Bacot paling gede juga bro. Dibayar nih. Ya udah gua lawan nih. Lu aja sama gua. Berani gak lu? Yo udah sini. Ayo, jalan. Ya, yang banyak kalau bagaimana? Eh, gua jerakan sini, yuk. Jerakan apa, Bang? Iya. Iya. Bang, Apa? gua kasih tau sama lu berdua. Apa? Dulu rawa angker. Bener. Sekarang jadi tempat pemancingan. Eh, Lu kalau mau jawara yang keker. Ngapa? Masih cacingan. Yang tahu gua. Langsung. Eh, lu berani nggak bang? Bacot bayi lo yuk. Siap. Tuh, wah, elah, gua. Awas, Wadah. Woi, ayo semangat deh. Awan. Ingat gue ya. Maju. Maju. Ayo. Eh, udah masuk, masuk. Udah masuk. Bukan masuk lu tadi lu. Masuk. Masuk. Lalu yang ditopin Pantun, pantun, pantun. Orang begitu dilawan lu ah. Eh bang, gua mangke bukan sembarang mangke. Gua nyatu bang, tolong petikin. Ayo bang, gini bang, bukan sembarang mangke. Mantu gini bang yang kita harap-harapin. Ahlan wa sahlan buat abang sama rombongan. Eh bang, silaturahmi bukan sekedar lebaran bang. Kalau bisa bang setiap hari dengan kesadaran. Eh bang, kalau menang cuma sekedar hiburan, yang penting bang kita jalin tali persaudaraan. Eh bang. Tola Badru.